Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu onorá Rohingya bái boin beggúnore salam. Aijja onorálla jinis aninám, e jinis óilde Kuran, Allar Kuran, Allar Kuran, Allar kalam. Buijjó niya? E Kuran ibá matár mazé loi homódde, Allah de Allar Rosulore gobá gorí homódde, onorá Rohingya bái boin zedún dec bidecor mazé asó, onorá beggúnore gobá gorí hoódde, onorá beggúne añáre biccác no gorí no goijjó, Allah Robbul Alaminor Kuran ibáre biccác goijjó, ar tamam duniyar mazé zedún musolman bái boin asé, onorá beggúnore homódde. Allar waste añí Kuran ibá dóri biccác domódde, Arkanor zobinor mazé, e Kuran ibá deikkó niya, Arkanor zobinor mazé, Allar Kuran ibá dóri homódde, Arkanor zobinor mazé, Allar Kuran ibá matát loi homódde, Arkanor zobinor mazé, añí mujahidor mazé zaibálla buli, ARSA jamator mazé zaibálla buli, e Kuran matát loi homódde, onorá beggúnore biccác domódde. Video ibár mazé añár lombor táibo. Allar waste nizor maa boinaindor hókolla, nizor wotonolla, ó bái boinain, nizor dinolla, ze honó uggwá manúic Allar waste, Allar Kuran ibáre muhábbot gorí, añáre Arkanor zobinor mazé, ARSAr mujahidor mazé, añáre foóñsai diba buli añí acá gorómor. Añí nize zaibálla añí komzuror mazé baijjí, yiánor zoriya onoráre añáttu Kuran ibá biccác di hoó foredde, onorá biccác no zaiba. Ó bái, Kuran ibá matát loi homódde, Allah de Allar nobire gobá gorí homódde, fura Rohingya bái boin beggúnore gobá gorí homódde, Kuran ibá matát loi homódde, Allah billah tillah Allar kosom hái homódde, Arkanor zobinor mazé añár zanodde, añár zisomore, nizor Rohingya bái boinaindólla buli, Arkanor maa boinaindor izzotore basaibálla buli, nizor dórmore basaibálla buli, nizor koumore basaibálla buli, añí nize Allah de Allar Rosulore gobá gorí homódde, añí duwa pulu Ampaijam hoór mola hotár mazé, Arkani hotár mazé, 24 gónta añí toiyar así, ze honó báiyainde añár lombor ibá loi, añáre musaada gorí bade Arkanor zobinor mazé foóñsaibo buli acá gorá zar. Añáre thiañ foicá hátot diya no foribó. Onoráttu añí thiañ no sai. Onorá añáre Allar Kuran ibá loi gobá gorí homódde, Allar Kuran ibá matát loi homódde, onorá añáre sere ARSAr mujahidor mazé foóñsai dile, alhamdulillah, cúkuriya. Añí onorálla dua goijjúm. Arkanor zobinor mazé maa boinaindóre keén gorí zulum gorí haçi féladde, mari féladde, ó báiyain ókkol, onorá Kuran ibá biccác diyé de añí, Allar kalam ibáre matát loi biccác diyé de añí, zodi misá hotá hoó de Allah añáre dóngco gorí félaibo. Onorá Kuran ibáre muhábbot gorí baade, añáre Arkanor zobinor mazé, ARSAr mujahidor mazé, añáre onorá foóñsai diba buli añí acá gorómor. Onorá fura Rohingya bái boinain beggúnottún, ar tamam duniyar musolmanottún añí modot magidde, añár lombor loi añáre kontek gorí, sóiyi rasta loi añáre zaga borar foóñsai diba buli acá gorá zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Onoráre biccác di homódde.